Zahmet etmişsiniz Bilge Hatun. Osman'la pek bir alakadar olursun. Bir an önce şifa bulsun inşallah. Yoksa içim rahat etmez. Ellerimle yapayım istedim çorbasını. Baba, Bilge Hatun'a da rahmetli anası yaparmış bu çorbayı. O da benim için yapmış. Gayrı benim de sözüm olsun. Yüce kuvvete geleyim, senin için av getireceğim Bilge Hatun. Savcı abi, Gündüz abi. Kardeşim iyisin çok şükür. Çok korkuttun bizi. Yiğidim. Deli Osman'ım benim. Kuş avlamaya giderim diye adam avına gidersin ha. Birden oldu abi. Ben de göz yumamazdım. Bak yiğidim. Biz senin deliliğine, gözü karalığına çoktan eyvallah demişiz. Lakin sen tek değilsin Osman. Biz üç kardeş, bir canın üç parçasıyız. Birine bir şey oldu mu diğerleri de yanar. Bir daha böyle bir şey gördüğün vakit bize de haber et. Zalime karşı koyacaksak beraber koyalım. Öleceksek de beraber ölelim kardeşim. Tamam abi. Haydi, üç kardeş toya geçelim. Babam beraber girdiğimizi görsün ki mutlu olsun. Ne oldu abi? Bir şey mi var? Siz savcıyla beraber geçin kardeşim. Ben toyda olmayacağım. Niçin abi? Sen en büyüğü müsün, nasıl olmasın? Ben büyük bir kusur işledim Osman'ım. Babam bana çok kızgındır. Bir vakit gözüne görünmesem daha iyi olur. Abi, sen nasıl bir kusur işlemiş olasın ki babam böyle kızgın ola sana? Gözüne bile görünmek istemezsin. Boş versen bunları. Dediğimi yap, savcı abinle beraber geçin. Hem ben zaten seni görmeye geldim. Sen iyisin ya. Bundan hala toy mu olur bana? Abi, babam ben de çok kızdırmışımdır. Lakin o hepimize karşı çok merhametlidir. Ne kusur işlediysen affedecektir. Sen başını öne eğmeyesin. Bilirim kardeşim. Bilirim. Haydi. Ben gideyim. Kutsal davamıza canlarını adamış kutsal kılıç şövalyelerim. Hedefimiz Anadolu'yu Türk kanına bulayıp bu toprakları onlardan geri almak. Kılıçlarımızın ve canımızın üzerine yemin olsun ki yalnızca ölmek ve öldürmek için. Ölmek ve öldürmek için. Ölene kadar komutan duruyor. Layız. Tara. Karabela. Buradaki en önemli